ayam sabuangan jika manang di sanjuang-sanjuang sekali kalah dalam galanggang nasib denai takat tuang kayu sekali kalah dalam galanggang nasib denai takat tuang kayu. Itulah nan denai rasokan mulo denai baru mah tangga ketika bapitih dan dipandang jika indah lengah nanti bo ketika bapitih dan disayang jika indah banci pun tiba ingat bagaram gulai itu nan tarasa adia sayang ka adenai jika piti lai ado hinda bagaram gula itu nan tarasa adia cinta kadenai jika piti lai ado. Denai rasakan mulo denai bamain cinta ketika mapitih dan dipandang jika indah lengah pun tiba ketika mapitih dan disayang jika indah banci pun tiba indah bagaram gulai itu nan tarasa adia cinta kadenai jika piti lai ado hinda bagaram gulai itu nan tarasa adia sayang kadenai jika piti lai ado adia cinta kadenai jika piti lai ado.